Cześć, pokażę Wam w tym filmie, jak zmienić dzwonek do konkretnego kontaktu w telefonie. Żeby to zrobić, musimy wejść sobie w aplikację telefonu. Ja mam to w jednym folderze tutaj i odszukać oczywiście na początek kontakty. Wyświetla nam się lista kontaktów, wybieramy sobie dany kontakt. Ja to zrobię na przykładzie biuro obsługi, klikam. No i musimy kliknąć edytuj, jak widzicie poniżej. I tutaj zmienić dzwonek. Jeżeli nam się nie pojawia tutaj dzwonek do zmiany, to musimy sobie kliknąć dodaj inne pola. No jak widzicie jest dzwonek telefonu. I teraz mam dzwonek telefonu domyślny, czyli dla wszystkich oczywiście połączeń jest jeden numer, ale możemy dopasować sobie indywidualnie. Klikamy i jak widzicie możemy do wyboru sobie tutaj dobrać dokładnie muzykę, czy też dzwonek. Tutaj jest muzyka do wyboru, jeżeli mamy oczywiście na telefonie, bądź dzwonki, tak? I konkretnie ustalamy sobie konkretny dzwonek do wybranego kontaktu, klikamy zapisz, no i to wszystko, tak? To się głównie przydaje na przykład dla bliskiej osoby, tak? Jeżeli chcemy wiedzieć, kiedy do nas bliska osoba dzwoni, to wystarczy sobie dzwonek do niej przypisać odpowiedni i bez spojrzenia na telefon wiemy, że dana osoba dzwoni. Więc polecam takie rozwiązanie. Jeżeli pomogłem Ci w tym filmie, oczywiście koniecznie zostaw łapkę w górę, no i subskrybuj kanał, a będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami. Dzięki za uwagę, cześć!